Lu Yuonx yiem naaic caangh laangh. Da'yietv deix daaih dongh dauh wuov Doctor Pournelle zoux cuotv lorqc. Ninh se benx linguistic nyei janx, Panh Cang Kien mbuo yaac juangc jienv longc. Panh Cang Kien mbuo taanx, wuov taanx yiem wuov jiex Janx-Kaeqv deic-bung, haaix maaih yie mbuo mv deix njiec taux naaiv daaih America deic-bung naaic, Doctor Pournelle fiev benx sou daaih. Daaih liuz nzunc hnoi daaih yiem wuov taanx bun mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh muoz doic. Hnangv yie ganh nyei jauv nor, yie ganh nyei nzunc hmien nor, yie yaac mv maaih cong-mengh. Daaih nor ih zanc yie buatc nduov nyei zoih daqv youz naaiv ninh nzipc jienv caux jienv jiex Janx-Taiv deic-bung nyei nduov wuov nyei fingv mbuo orqc, nduov wuov nyei youz, wuonh mengh youz mbuo deix yietc mbuo yietc zungv aengx zieqv jienv nduov wuov njaaux mbuo Iu-Mienh, Việt Nam mienh yaac daaih maaih camv nyei ih zanc aqv, zungv longc deix nzaangc naaiv. Doctor Pournelle mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung mingh aqv, yiem jiex Janx-Kaeqv deic-bung naaic zoux deix nzaangc naaic Doctor Pournelle zoux. Se gorngv diqv dien jienv naaiv bun mbuo muoz-doic zungv duqv haiz duqv hiuv orqc. Yie mbuo daaih gan ninh mingh hnangv lorqc. Yie mbuo naaiv maiv haih zoux haaix nyungc lorqc, gan ninh mingh hnangv, gan Doctor Pournelle mingh hnangv. Yietc norm domh gorn yiem naaic oc, se gorngv ziouc wuov gan mingh wuov gorx aqv. Ziouc wuov nzaangc naaic naaiv se hnangv haaix yienc daaih mv benx hnyouv lorqc, mbuo sienx haaix nyungc naaic yiem wuov hnyouv orqc. Nzaangc naaic ninh longc haaix nyungc nzaangc, meih daaih meih oix fiev haaix nyungc faan, meih haih nzaangc meih oix fiev haaix nyungc, zoux haaix nyungc haaix diuc jauv se daaih longx nyei orqc. Meih haih nzaangc daaih meih oix fiev meih ganh zoux nyanc zoux hopv jauv yaac longx, meih oix fiev meih nyei zinh nyaanh jauv yaac longx, oix douc haaix nyungc yaac se daaih duqv nyei. Ninh se mv gorngv benx hnyouv lorqc. Hnangv naaiv yie mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv Taiv nzaangc ninh mbuo daaih sienx Yesu nyei yienc daaih longc Taiv nzaangc yaac maaih, sienx naaiv ninh mbuo nyei wuov houh siangx mv bung ninh mbuo daaih longc Taiv nzaangc yienc daaih longc nyei, daaih mv benx hnyouv wuov nzaangc naaiv da'faanh mbuo hoqc duqv haih hnangv orqc. Liuz a'jang mbuo gorngv taux wuov mbuo saauv naaic orqc, a'jang maaih dauh dorc fai muoc gorngv taux wuov 20, 20 naaic, hnangv janx naaiv yie yiem Taiv deic naaiv mbuo gorngv taux wuov janx mv baac saauv taux 19, 20, 21 naaiv Janx-Taiv waac maaih deix ninh mbuo zungv lueic mv gorngv 21, ninh mbuo gorngv 21, 22. Mbuo nyei mv baac hnangv naaic mbuo mv baac saauv taux 19, 20 liuz nzunc maaih deix mbuo ziouc lueic mv gorngv 21, mbuo gorngv 21, 22 daaih maaih nyei. Deix naaic mbuo nyei waac gorngv aqv, hnangv naaic se mv benx hnyouv lorqc, mbuo se daaih bieqc hnyouv duqv nyei. Yiem mienh lorqc, yiem mienh cuotv lorqc. Liuz, beiv duqv zien-zien dongh mv buoqv jauv naaiv, maaih haaix dauh caux se maaih haaix nyungc aengx haih tengx jaa duqv fai, youc maaih haaix nyungc haaix norm dorngx gaengh bieqc hnyouv hnangv haaix fai orqc. Mbuo se lomh nzoih yiem naaiv gorngv nor maah, benx zuqc mbuo yaac mv gaengh maaih haaix dauh faaux jienv mengh baeqc nyei gorngv zien-zien wuov douc daaih hnangv haaix. Maaih deix mbuo yaac duqv haiz daaih hnangv orqc, mbuo zuotc nzuih daaih hnangv, mbuo yaac mv gaengh maaih norm nzaangc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo maaih nzaangc daaih mbuo zoux daaih youz ninh fiev hietv jienv mbuo se lomh nzoih tengx jienv, weic tengx yaac yietc baan weic lomh nzoih zoux zengx dengv mengh yaac longx orqc. Gorngv yiem naaiv mingh mbuo mv buoqv naaiv 10, 11 dauh naaiv mbuo se lomh nzoih gorngv, hnangv naaiv, naaiv daaih haih zeiz lorqc. Aengx maaih gauh camv naaiv lorqc, dongh wuov ninh mbuo duqv mbu'ziex cin mbu'ziex waanc daaih ninh mbuo mv duqv bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv nyei. Wuov nzunc mbuo aengx manc-manc naaic, manc-manc lorz jienv mingh orqc. Yie aengx tov gorngv zioux nzuonx deix gorn. Yie zinh jangv buatc wuov dauh, buatc zoih daav youz orqc, saeng, laengz zingh ninh camv, ninh duqv zoux duqv za'gengh longx haic orqc. Yie buatc ninh fiev taux ninh jiez gorn wuov ninh gorngv mbuo saauv nor fai gorngv taux mbuo naaiv saauv nor hnangv fai, mbuo saauv naaiv nzaangc hnangv fai. Hnangv se gorngv hnangv nor naaic yie tipv norm mangc gaax. Naaiv yie zorqv yie buatc mv buonv sou, buatc buonv sou naaiv yiem Meiv-Guoqv zoux cuotv daaih orqc, wuov yiem Sacramento wuov Yauh Cing zoux cuotv daaih, ninh gorngv benx saauv hoc nor, mbuo การนับ nyungc orqc, saauv hoc. Zinh jangv yie buatc hnangv gaax, wuov nyei zoih daav fin-saeng youz ninh hnangv gaax, ninh gorngv saauv hnangv mbuo mienh nyei saauv hnangv orqc. Naaic se tipv joux naaic hnangv naaiv se mbungh aengx nzuonx deix gorn mi'aqv. Laengz zingh oc. Hnangv cingx jangv jiez gorn wuov yie gorngv wuov mbuo norm nzaangc naaic hnangv meih gorngv saauv nyei hoc naaic orqc, mbuo caux se mv gaengh maaih naaic number naaic mbuo mienh nyei waac mbuo hnangv nor longc zungv lorz mv gaengh buatc nyei fai gorngv mbuo saauv yietc i buo naaic hnangv janx-faalaangx gorngv wuov cardinal number wuov orqc. Saauv naaic mbuo yaac mv gaengh maaih ninh norm mbuox nor maah. Caux wuov mbuo mbaih liuz yietv nyeic faam feix naaic mbuo yaac mv gaengh gorngv ninh nyei ordinal number naaic mbuo yaac mv gaengh maaih norm mbuox nyei. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo gorngv zoih daav youz ninh se mingh dimv mingh lorz duqv dongh wuov lietc gau wuov douc daaih nyei hnangv haaix orqc, ninh dimv mingh mv buoqv, daaih mv buoqv mv baac ni jangx yie gorngv ninh, ninh mv baac caux se gorngv wuov nongc ประเภท A ประเภท B nor wuov orqc, ninh caux se mv gaengh, ninh mv baac se zuqc mbuo yietc zungv lomh nzoih tengx jienv lorz mv buoqv naaic. Ih hnoi zungv mv haih lorz mv gaengh duqv njiec ndongh nyei jauv. Ninh za'gengh gorngv duqv mengh haic lorqc. Laengz zingh dorh-ziex. Yie tov tipv mv dien wuov leiz, leiz hnangv naaiv dauh nor meih nyei mbuox gorx. gorx. Leiz Seng oc. Leiz Seng gorx, yie tov tipv, laengz zingh meih gorngv duqv kuv waac lorqc. Ndau wuov, a'jang yie mbuo ndaangc oix buangh taux naaiv mbuo zuangx mienh naaiv, yie mbuo ndaangc mv baac gorngv dien nyei gorngv ndau wuov, benx zuqc yie fiev sou naaiv maaih ziex joux waac naaic mbuo corc mv gaengh ndau wuov ndau maaih ninh ganh nyei mbuox. Aengx maaih ziex joux waac naaic m'nziex mbuo maaih daaih mv baac mbuo mv longc daaih, lauh daaih mbuo za'naaic mv hiuv duqv. Yie ganh zoux nyei gong-kor naaiv se oix siou liouh dongh mbuo hiuv duqv mbuo maaih yiem mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic ih zanc naaiv. Aeqv, dongh siang deix hnangv a'jang Bienh Wuonh Zou gorx gorngv nor naaic, mbuo corc oix zuqc longc ระบบ A ระบบ B naaic benx zuqc ziex joux waac ziex nyungc naaic. Janx nyei maaih nyei ninh mbuo heuc ระบบการนับ taux ninh mbuo เลขที่ naaic ninh mbuo heuc cardinal taux ordinal number ninh mbuo maaih nyei. Mbuo mienh mv maaih fai maaih nyei yaac maiv hiuv, mv baac yie mv oix longc yie ganh nyei cong-mengh. Yie mv oix longc gorngv naaiv zoih daqv fiev daaih nyei hnangv nor, benx zuqc longc daaih hnangv ih zanc nor nduqc norm fun-bienh caux daah-funx naaiv hnangv mbuo zungv gorngv daaih yietc bung yietc bung mienh gorngv mv fih hnangv naaic, benx zuqc m'deix waac naaic oix zuqc benx zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei waac longc fih hnangv, mbuo cingx daaih haih dorh daaih hnangv nor fiev. Mbuo corc mv gaengh maaih ziex joux waac aengx cuotv mv duqv ziex norm mbuox. Hnangv gorx gorngv nor zien nyei oc, zaauh hoc fai nzangc-saauv fai mbuo longc mbaih liouz cuotv ninh nyei mbuox nyei, mv baac yie mangc daaih mbuo gorngv mv nzengc gorngv mv sienx deix waac oc. Yie longc naaiv daaih longc nzangc-saauv. Yie longc nzangc-saauv nor yie longc nyei, mv baac yie corc mv gaengh longc bieqc naaiv sou naaiv benx zuqc yie longc benx ระบบ A caux ระบบ B dongh naaic hnangv oc. Nyungc hnangv gorngv maaih haaix dauh naaic naaiv mbuo aengx mingh bieqc dongh mbuo corc gorngv gaengh nzengc wuov deix oc. Yie mangc daaih daaih zuqc hnangv oc, caux daaih youz aac, meih wuov aengx maaih deix mv gaengh duqv gorngv wuov deix wuov aac. Aengx maaih deix mbuo mv gaengh duqv gorngv สำหรับระบบ B naaic, naaic สำหรับระบบ B, ระบบ B fai mbuo heuc mbaih liouz nyei nzaangc a'jang mbuo gorngv taux naaic. ระบบ B m'deix naaic mbuo longc duqv ziex nyungc nyei. Mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo maaih gorngv nyei, mv baac nzunc baav naaic mbuo yaac ndau ndau mv gorqv-jaang hnamv taux deix jauv yaac maaih ziex diuc nyei. Yie gorngv jienv gan naaiv sou naaiv mingh hnangv orqc. Hnangv ระบบ B naaiv mbuo longc nzunc baav naaic ninh longc duqv gauh jangv mbuo longc dongh ndau wuov nzangc-saauv wuov nyungc, fai hnangv a'jang gorx gorngv ndau wuov saauv hoc wuov nyungc wuov orqc. ระบบ B naaiv mbuo maaih longc hnangv mbuo gorngv 1004 gueix, mbuo longc benx waac yaac maaih naaiv, zueih yietv zueih nyeic naaic mbuo oix zuqc hnamv gorngv mbuo jangx jienv oc. Gorngv mbuo gorngv naaiv mv deix naaiv mbuo jangx jienv taux gorngv taux mv deix number orqc. Zueih yietv zueih nyeic mv deix naaic mbuo mv gorngv taux number aqv. Naaic mbuo yaac dorh m'buoqv number daaih hietv jienv naaic mv deix mbuo heuc วลี หรือว่า phrase. Aengx mbuo gorngv faam-bung feix louc mv deix naaic mbuo longc naaic ระบบ B camv gorx. Aengx mbuo gorngv faam mingh feix nzuonx. Aengx mbuo gorngv hmz bung luoqc louc. Naaiv mbuo hnamv naaic mv deix naaic ninh nyei ความหมาย naaic mv maaih gorngv taux number, mv maaih gorngv taux gan saauv aqv. Mv deix naaic hnangv yie oix bae benx ภาษาไทย mbuo gorngv faam mingh feix nzuonx naaic mbuo gorngv วกไปเวียนมาในเรื่องเดียวกัน. Hmz bung luoqc louc mbuo gorngv ทุกทิศทาง ทุกสารทิศ cietv zei betv naanc ความทุกข์ยากสารพัด. Ninh mv maaih gan longc benx naaic number mv deix naaiv. Mv deix naaiv benx ความสวยงามของภาษา. Mbuo nyei waac naaiv gengh longx haic, gengh hnangv yietc norm buv longx jiex nor, mbuo hnangv gorngv mbuo corngh duqv longx. Aengx mbuo gorngv cietv zei betv naanc, mbuo gorngv jiuv cetv jiuv betv. Bung baav mienh gorngv juov bienx ziepc huaax. Bung baav mienh gorngv juov feix ziepc fangv, คิดอย่างหนักและยาวนาน naaic deix naaic ninh mbuo gorngv. Mv zeiz naaiv gorngv juov feix ziepc fangv naaic, ninh gorngv mbuo zungv maiv haiz jiex nyei waac deix naaic. Naaic feix sac feix fangv wuov joux sac mv gorngv feix. Aeqv, naaiv ninh mbuo gorngv feix naaiv yie ei ninh zaah daaih naaiv ninh mbuo longc feix orqc. Juov feix ziepc fangv nor, ninh mbuo gorngv คิดอย่างหนักอย่างยาวนาน nor. Benx nzung waac naaiv feix fangv wuov joux feix. Daaih zuqc nzuonx feix mv baac orqc. Feix fangv. Feix fangv liuz naaiv mbuo longc naaic number 1, 1 taux 10 hnangv oc. Wuov nzunc hnoi mbuo longc nzangc-sin corc aengx maaih nyei oc. Nzangc-sin faaux mingh nyei mbuo corc maaih cin horngh maanc nyungc. Aengx mbuo maaih cin horngh maanc muotc, mbuo maaih cin nzangh baeqv yiemc, mbuo aengx maaih cin ninh maanc fuix. Deix naaic mbuo gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc maaih ndo wuov การใช้ตัวเลขระบบ A caux ระบบ B. Naaic hnangv jangx dauh gorx naaic nor naaic gorngv hnangv haaix nor longc hnangv nor longc naaic. Yie dau naaic gorngv naaic yiem gorngv mbuo longc naaic dongh haaix norm ziangh hoc longc, situation fai เหตุการณ์ longc naaic, mbuo longc naaic mbuo nyei mv deix nzaangc naaiv yaac longc mv fih hnangv. Mv zeiz gorngv longc dorh daaih saauv fai longc dorh daaih funx hnangv. Naaiv mbuo mienh nyei mv buoqv number naaiv mbuo longc daaih yiem mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic naaiv camv gorx. Mv nzunc naaiv number B naaiv hnangv ninh zanc mbuo mangc jienv norm taux mv kuaaiv naaiv, zih hlaax naaiv mbuo mangc mbuo nyei ndo wuov hlaax caux mbuo nyei hnoi naaic mbuo yaac longc naaic ระบบ B camv. ระบบ A naaic mbuo longc mv nangc ndongc haaix camv. Yie oix tov mbuo yietc zungv 11, 12 dauh mangc gaax mbuo nyei hlaax soux naaic maaih haaix norm mbuo mangc daaih dongh ninh caux wuov deix maiv doix oc. Ziex hlaax, nyeic hlaax, faam hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax, cietv hlaax, betv hlaax, juov hlaax, 10 hlaax. Yietc zungv mangc gaax, se mbuo mangc gaax gorngv maaih haaix norm maiv doix caux wuov deix mangc wuov hlaax wuov bung ndaangc. Maaih haaix dauh dau duqv nyei fai oc? Maaih 11 hlaax, 12 hlaax mv doix oc. Yie mv gaengh dau oc. Mv dangh mbuo mangc gaax maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc nyei fai? Maaih zih hlaax, zih hlaax mbuo yaac mv gaengh longc oc. Ih zanc naaiv mbuo taux gorngv taux hlaax-nyeic mbuo zorqv daaih longc zih hlaax. Nyei คำถาม daaux nqaang bun gorx, zoux haaix nyungc meih hnangv nor gorngv zih hlaax? Yie mv hiuv duqv mv baac se yie daaih hiuv duqv gorngv hnangv nor, mbuo hnangv nor gorngv nyungc oc. Yie gorngv se dongh norm dorngx. Dieh dauh naaiv maaih nyei fai oc? Mv maaih naaiv mbuo seix gorngv mangc gaax make sense nyei fai? Yie buatc norm daaih ok nyei lorqc naaic. Yie buatc norm daaih horpc nzunc daaih hnangv ih zanc nor meih fiev daaih nor lorqc. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv ok mv ok gorx gauv aac. Naaiv yie naaic gaax mbuo gorngv mangc hnangv norm gorngv ninh caux wuov deix mv fih hnangv hnangv lorqc. Mv fih hnangv, mv fih hnangv nor daaih dorh jangx mbuo gorngv yietv nyeic faam wuov, mbuo bieqc taux naaic borqv jienv nzaangc longc nor benx faam hlaax naaic, faam nor mv fih hnangv. Zih hlaax nyeic hlaax. Jangx jienv keep in mind naaiv mbuo gorngv taux mbuo nyei wuov number oc naaiv. Ninh nyei คำตอบก็คือ mbuo zoux haaix nyungc yaac mv longc yietv hlaax. Naaic ninh yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei eix leiz longc nor mbuo gorngv yietv hlaax yaac mv bieqc wuov ninh. Naaic daaih loz-hnoi yiem loz-hnoi gorngv baengx baengx mbuo da'nyeic jienv taux ih zanc daaih naaic. Nyeic hlaax, zih hlaax. Se gorngv benx hlaax nyei nyungc zeiv longc mbuo mv zeiz saauv gorngv yietc i buo nyungc longc. Ninh nyei eix leiz ninh ganh mingh eix leiz. Aengx maaih haaix nyungc ndau wuov porv nyei fai oc, คำอธิบาย? Yie aengx gorngv taux saeng oc, mbuo gorngv taux zih hlaax nor mbuo yaac mv gorngv, mbuo aengx tiuv benx saeng-yietv naaic se siang-nzaangc nyungc oc. Mbuo mv dungx gaengh mingh gorngv saeng oc, gorx aac. Mbuo ninh zanc norm ziangh hoc mbuo taux norm hlaax ndaangc, mv dangh mbuo daaih mingh saeng wuov. Yietc diuh duqv naaic wuov faam hlaax, gorngv faam hlaax mbuo daaih an jienv norm hyphen daaih tiuv mbuo nyei qiex gorngv faam hlaax. Se gorngv hnangv mbuo mv an hyphen nor benx faam hlaax. Faam hlaax nor benx faam hlaax, zeiz maiv lorqc? Ov, naaic ninh zanc naaiv hnangv mbuo yietc zungv gorngv nor zuqc nzengc, maiv haaix dauh dorngc lorqc. Ndau wuov mv baac mbuo hnangv a'jang dorh juov caux gorx gauv gorngv nor naaic aqv. Yie yaac mv haih dau, yie yaac mv hiuv, yie gauh lunx mbuo mv baac naaiv benx mbuo mienh nyei gueic jei leiz nyeic jiex daaih hnangv nor. Ninh zanc mbuo maaih nzangc-fiev daaih mbuo cingx daaih hiuv hnangv. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv maaih nzangc-fiev naaiv mbuo daaih hnangv nor nzaeng. Gorngv beiv gorngv mbuo mv mangc jienv deix nzaangc naaiv mbuo daaih hnangv nor nzaeng hnangv nor gorngv naaiv รับรอง mv bieqc hnyouv zeiz mv zeiz. Yie nyei คำถาม naaiv gorngv mv deix 12 norm hlaax naaiv maaih haaix norm mv fih hnangv naaic, dongh zih hlaax naaic zoux haaix nyungc mbuo yaac mv longc yietc hlaax, zoux haaix nyungc mbuo mv longc yietv hlaax, zoux haaix nyungc mbuo longc zih hlaax naaic benx zuqc mbuo nyei gueic jei leiz nyeic hnangv nor jiex daaih. Mbuo m'daaih longc eix naaic hnangv. Janx-Taiv nyei yaac maaih nyei, ninh mbuo mv longc เดือน 1, ninh mbuo longc เดือนยี่เป็ง naaiv fai hnangv naaiv wuov. Deix zuqc bun ninh mbuo Janx-Taiv mienh deix tengx porv oc. Aengx mbuo longc taux a'jang daaux nqaang mingh taux Bienh Wuonh Sou gorx naaic taux a'jang gorngv 30 wuov zoux haaix nyungc yaac mv longc faam. Ninh zanc mbuo aengx taux faah hlaax daaih, mbuo zoux haaix nyungc mv longc faam liuz aqv, faam hlaax, mbuo longc benx faah hlaax naaiv aqv. Daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei gueic jei leiz nyeic jiex daaih ninh mbuo hnangv nor longc nzuonx faah yie ganh corngh daaih naaiv naaic, mbuo zinh ndaangc naaic m'nziex gorngv mbuo longc mv buoqv nzaangc fai waac naaiv yiem mbuo nyei nzungh waac naaic camv nyei liuz ninh mbuo yaac maaih daaih longc daaih yiem mbuo gueic jei leiz nyeic daaih hnangv nor daaih, mbuo cingx daaih hnangv nor hnangv. Nyei คำตอบ naaiv hnangv nor aqv. Zien-zien ninh nyei คำตอบ hnangv haaix mbuo yaac zaah mv gaengh duqv ndongc naaic ndo oc. Daaih yiem loz-hnoi gorn-gorn baeng-baeng daaih hnangv naaic longc jienv daaih nor, mbuo daaih hnangv nor longc hnangv lorqc. Aengx ระบบการ fiev naaic, hnangv gorngv longc faam naaic, ninh yaac mv zuqc ei yie duqv zaah daaih mv baac hnangv gorngv haaix dauh ei duqv longc, oix duqv longc naaic yaac daaih maiv maaih haaix dauh dorngc oc. Yie zaah daaih yie bieqc hnyouv hnangv nor naaic, yie daaih fiev benx sou nzaangc hnangv nor oc. Gaax maaih haaix dauh aengx maaih haaix nor, maaih haaix nor คำถาม nyei fai oc? Aengx maaih haaix nyungc naaic nyei fai? Ok, mv maaih haaix nyungc naaic mbuo bieqc saeng a'jang dauh gorx meih, tov meih aengx gorngv jaav deix oc. Tov zuiz a'jang yie dapv zuqc meih. Yie gorngv taux se ganh saeng norm nzaangc mbuo yaac mv gaengh longc, mv baac ih zanc mbuo zorqv longc ga'saeng-yietv nor oc. Hnangv nor se mbuo, ih zanc mbuo gorngv taux hlaax, gorngv taux nor mbuo yaac mbuo gorngv da'yietv hlaax, mbuo nyei zih hlaax nor saeng-yietv, mbuo horpc zuqc gorngv zih hlaax, dieh nyungc yaac gorngv duqv nyei, mv baac mbuo yaac mv gorngv, mbuo longc saeng-yietv se, saeng-yietv se, saeng se mbuo aengx zorqv daaih longc benx yietc norm siang-nzaangc nyungc hnangv oc. Ok, aengx maaih dieh dauh nyei fai? Aengx maaih gorngv taux saeng joux nyei fai? Saeng naaic nor, se gorngv hnangv gorngv benx wuov nzungh waac naaic, naaic se benx wuov hnangv gorngv benx ziangh maengc nyei jauv yaac duqv nyei. saeng, nangh, feiv daic orqc. Gorngv taux nzung waac hnangv nor. Aeqv, liuz zih hlaax naaiv se benx wuov mbuo gorngv taux jiez gorn wuov norm hnyangx. Ok, longx jiex, wuov dorc juov, wuov aengx maaih haaix dauh nyei fai oc? Ok, hnangv gorngv maaih nor mbuo gorngv taux norm saeng nzaangc naaic, ei duqv zaah daaih naaic, naaic mv dungx sienx yie oc. Zuqc mv zuqc mv hiuv, mv norm ziangh hoc mv dungx sienx yie, mv baac ei duqv zaah daaih naaic, saeng naaic hnangv jang dorc juov gorngv nor naaic, dongh mbuo haih Janx-Kaeqv nzaangc deix mingh mangc, mbuo Iu-Mienh longc saeng naaic longc lorngh lorngh dorngh dorngx nyei oc. Ndau wuov mbuo gorngv taux ndau wuov saeng-zoih, saeng-fin, saeng-yaux la'haaix m'buoqv naaic, mbuo oix zuqc mangc gorngv mbuo longc Janx-Kaeqv nzaangc naaic longc saeng. Saeng naaic maaih norm saeng, Janx-Kaeqv nzaangc nyei saeng norm naaic gorngv วงจรชีวิต hnangv Janx-Taiv nzaangc bae daaih orqc, คือ cuotv seix cuotv saeng, saeng njiec luoqc naamh puix luoqc nyouz wuov naaic weic mbuo เกิด daaih naaic mbuo longc norm saeng. Liuz aengx maaih norm saeng naaic dongh ndau wuov saeng-kuv saeng wuov nor, hnangv mienh saeng mienh wuov nor naaic, deix i norm naaic ninh oix zuqc mangc naaic ninh nyei eix leiz. Aeqv, mbuo longc saeng gorngv saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam naaic ninh benx การบ่งบอกถึง gorngv การเริ่มต้นวันใหม่ saeng orqc, caux aengx maaih maengc nyei, weic mv gaengh daic hnangv jang dorc gorngv nor naaic, ei yie duqv zaah daaih naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Ndau wuov mbuo longc naaic saeng naaic, mbuo dorh daaih gapv jienv naaic naaiv mv deix yietc zungv naaiv mbuo mienh nyei mv deix waac naaiv ninh yaac dorh daaih yiem ndau wuov ninh mbuo heuc ndau wuov mbuo nyei saeng-kuv wuov, meih zuoqc haaix nyungc, zuoqc ngongh, zuoqc maaz, zuoqc jung, zuoqc haaix naaiv wuov m'deix naaic, ninh mbuo yaac da'nqaang mingh ndoqv nyei dorh m'deix naaic daaih, dorh daaih zoux mv buoqv waac, mbuo haih cuotv duqv m'deix waac daaih gorngv naaiv, naaiv caux naaic Janx-Kaeqv nyei orqc, fih hnangv nyei mbuo daaih เลียนแบบ ninh mbuo nyei camv nyei orqc. M'deix naaic ninh mbuo dorh naaic buoqv saeng-kuv naaic zoux benx naaic mbuo mienh nyei m'deix naaiv. Aengx ih zanc aengx maaih mienh oix longc gorngv, oix longc mbuo nyei leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic m'deix naaic yaac fih hnangv nyei. M'deix naaic mbuo yaac daaih longc Janx-Kaeqv nyei hnangv, mbuo dorh daaih tiuv daaih benx สระเสียงยาว. Janx-Kaeqv ninh mbuo heuc หลีไป, mbuo heuc leiz-baaix, leiz-baaix. Weic zuqc mbuo longc mingh wuov, mbuo sienx Tin-Hungh wuov bung naaic ninh mbuo longc wuov jiex leiz wuov, ninh mbuo za'naaic longc gan naaic mingh. Ih zanc mbuo za'naaic longc gan deix mingh gauh camv. Aengx maaih mienh naaic taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh naaiv longc taux naaic saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-hmz, saeng-luoqc, saeng-cietv, saeng-betv, saeng-juov, saeng-ziepc liuz yaac mv maaih saeng-11 naaic, yaac mv maaih saeng-11, yaac mv maaih saeng-12. Tov mbuo gauh gox deix m'baan mangc gaax dauh maaih haaix nyungc cong-mengh tov taan mbuox deix oc. Zoux haaix nyungc mbuo yaac mv longc saeng-11, mv longc saeng-12, mbuo yaac mingh longc taux saeng-10 hnangv. Norm deix naaiv youz maaih mingh zaah daaih naaiv maaih zuqc taan bun hiuv loh. Deix naaic da'haiz mienh nziex daaih aengx hnangv a'jang gorngv nor wuov, mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic m'daaih hnangv naaic mingh mbuo hnangv nor gan fai mv zeiz nor, naaic mv baac gengh wuov gorngv taux hnangv nor naaic mv baac gengh mv mengh oc deix naaic. Oc, naaic gengh ndo nyei orqc, ndo nyei, ndo nyei. Naaic aeqv, ei yie duqv zaah daaih naaiv, naaic mbuo mingh ei naaic Janx-Kaeqv nyei camv nyei orqc. Naaic mbuo dorh naaic wuov Janx-Kaeqv nyei daaih camv nyei. Aengx yaac mv hiuv gorngv mbuo yiem Zong-Guoqv cuotv daaih naaic, mbuo yaac mv hiuv gorngv yiem naaic Zong-Guoqv deic-bung ziex ndaangc ninh mbuo Saan Guoqv naaic, สามก๊ก jiex mingh naaic, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo corc maaih wuov involve with haaix nyungc mienh mbuo yaac mv hiuv. Aengx mbuo nyei waac caux mbuo nyei wuov guei-jei leiz-nyeic naaiv mbuo zorqv zuqc haaix nyungc mienh nyei daaih yaac mv hiuv, mienh zorqv zuqc mbuo nyei yaac mv hiuv liuz naaic mbuo daaih dorh zuqc dieh gengx mienh nyei daaih zorpc camv nyei deix naaiv. คำตอบสำหรับ ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv hnangv nor orqc. Wuov mbuo ei zuqc Janx-Kaeqv nyei, oix zuqc longc ninh mbuo nyei camv nyei daaih hnangv nor orqc. Aengx jiex mingh, ok, ok, gorngv oc, gorngv naaic, yie dangh yie zuqc heuc yie haih la'kuqv bei gorngv taux mbuo nyei gorngv wuov mbuo saauv norm number naaic mbuo daaih longc Janx nyei mv daaih duqv lorqc. Yie hnamv daaih lorqc nor, wuov maiv nyungc-nyungc gorngv mbuo zuqc gorngv nzengc mbuo nyei waac lorqc. Daaih mbuo nyei hnangv naaic Janx-Taiv ninh mbuo, Janx-Auv, Janx-Taiv ninh mbuo zungv daaih zuotc Aa^me^li^gaa nyei waac gorngv number ni, เบอร์ nyangc, เบอร์ nyangc wuov, เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ninh mbuo zungv daaih zuotc Aa^me^li^gaa, Ang^gitv nyei orqc, mv zeiz gorngv Aa^me^li^gaa lorqc, Ang^gitv nyei waac gorngv. Mbuo yie hnamv daaih nor mbuo daaih gorngv wuov nyei number naaic mv daaih duqv mv baac lorqc. Yie hnamv daaih nor mv zuqc gorngv mbuo ganh gorngv oix zuqc ganh ca'lengc longc mbuo ganh nyei waac. Yie hnamv daaih nor aqc deix dien bun yietc zungv mienh camv nyei nyei aqv. Zien nyei, yie yaac agree with gauh gauh hnangv nor nyei. Yie cingx daaih jiex joux waac naaic, yie cingx daaih mv daaih dangv benx norm mbuox cuotv gauh ganh nyei mbuox daaih benx zuqc naaic mbuo mv maaih naaic nzunc baav mbuo longc naaic borrow word fai คำยืม naaic mbuo daaih zuqc longc camv nyei. Wuov mbuo Iu-Mienh mv maaih deic-bung mv maaih guoqv daaih naaiv mbuo mangc. Mv baac mbuo haaix nyungc mbuo maaih nyei naaic mbuo oix zuqc zaah dangh ndo deix bun ninh gorngv mbuo maaih nyei fai mbuo maaih nyei naaic mbuo oix zuqc longc nyei. Hnangv gorngv mv maaih mbuo aengx daaih zoux siang naaic, m'deix naaic mbuo oix zuqc guangc njiec bun lunx wuov baan ninh mbuo oix zuqc tengx hnamv aqv. Mbuo nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaiv mbuo 60 hnyangx naaiv mbuo zaah duqv ndongc haaix mbuo zuqc zaah daaih, oix zuqc mangc gaax gorngv maaih haaix nyungc maaih jienv aqv fai maaih jiex daaih mbuo la'kuqv mingh guangc mingh, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, mbuo oix zuqc siou liouh deix naaiv mbuo yiem naaiv ขั้นตอนของ preservation norm ziangh hoc naaiv.